Txoj kev hlub poob kua muag, Muaj Koob Paj Yeeb Ntsha, Yaj Yuam Zaj Dab Neeg, ntu thib 2 daim 18. Paj Yeeb Ntsha kuj hais rau Yaj Huam hais tias, yog li yuav ua li cas kuv thiaj li plhis tau dua lub cev tshiab no? Yaj Huam thiaj li hais rau Paj Yeeb Ntsha hais tias, nyob rau saum qaum ntuj muaj ib lub paj, yog leej twg muaj peev xwm muab tau cov dej hauv lub paj ntawd los ywg rau nws tus kheej, ces tuaj yeem hloov tau tus neeg ntawd mus ua dua tus tib neeg tshiab. Paj Yeeb Ntsha txawm hais rau Yaj Huam hais tias, ua li Yaj Huam, koj yog tus muaj txuj ci mus tau saum qaum ntuj, thiab koj paub lub paj thiab paub thaj chaw ntawd, ces thov koj pab coj kuv mus yom. Thaum no Yaj Huam thiaj li txia ntshis mus ua kiag ib tug zaj liab thiab thauj kiag Paj Yeeb Ntsha, ces nkawd ob leeg txawm ya mus saum qaum ntuj lawm. Thaum mus txog ntua saum qaum ntuj, ces Paj Yeeb Ntsha thiab Yaj Huam thiaj li ncaj qha mus rau ntawm lub pov roob uas muaj lub paj zoo zoo nkauj ntawd nyob. Tab sis xav tsis txog hais tias nkawd nim qhuav mus txog ntua xwb, ces Paj Yeeb Ntsha tab tom npaj yuav mus de lub paj ntawd xwb, ces lub paj ntawd cia li ya los rau ntawm Paj Yeeb Ntsha thiab mus ploj ntais rau hauv Paj Yeeb Ntsha lub cev lawm. Thaum pom zoo li ntawd Yaj Huam ces xav tsis tawm li hais tias yog vim li cas tiag lub paj ho txawj ya los thiab mus rau hauv Paj Yeeb Ntsha lub cev lawm. Lub sij hawm ntawd ces cia li ua rau Paj Yeeb Ntsha ces pom ntuj teb kiv pes leeg, ho hnub qub ces ya liab pes vog rau txhua txhia qhov xwb, thiab mob ntsuj ntsees ib ce zaws zog rau pem rau nrad, ua rau Paj Yeeb Ntsha ces feeb tsis meej, nti daj luam hauv av rau txhua txhia qhov xwb. Yaj Huam ces yoob tag tsis paub ua cas, ces tsuas yog sawv ntsia Paj Yeeb Ntsha lawm xwb. Ib pliag ntev loo thiaj li ua rau Paj Yeeb Ntsha ib ce muas zog thiab nyob tau tus, ces Paj Yeeb Ntsha thiaj li sawv tau los, thiab Paj Yeeb Ntsha txawm nco qab tau txhua tsav yam teeb meem nyob rau ib txheeb xyoo dhau los ntawd, thiab Paj Yeeb Ntsha lub cev txawm plhis mus ua tus nab ntsuab lawm. Qhov tseeb tiag ces Paj Yeeb Ntsha yeej yog tus nab ntsuab ntawd. Los peb mus haus tus tshuaj cawm seej tshuaj cawm siav tus kuab muaj tsuav tiam 21 no ua ke na. Ntawm no nws yog tus kuab tshuaj uas peb Hmoob tau muab tis lub npe hais tias kuab muaj tsuav tiam 21 no na yom, uas nws pab thiab cawm tau peb txhua leej txhua tus. Cov uas peb tau siv los lawm, kuv tus kheej kiag yog ib tug uas tus kuab tshuaj no nws pab thiab cawm tau kuv lawm thiab na. Tus no ces raws li lus Nyab Laj nws tsis yog tshuaj na, nws yog thực phẩm chức năng hỗ trợ điều trị tất cả các bệnh mãn tính không lây na yom, nws yog ib tug kuab tshuaj li ntawd. Peb Hmoob ces peb hais tias kuab tshuaj tab sis mas Nyab Laj ces nws yog thực phẩm chức năng na, tus no na. Ces los peb mus siv ua ke os, ib zaug los yog tias ib hnub no ces koj tsuas yog siv ib ntsiav li no xwb na. Tus tshuaj no nws muaj zog thiab muaj ceem kawg nkaus li, nws pab tau txhua txhua yam kab mob rau koj. Ib hnub koj tsuas yog siv ib ntsiav li no xwb tab sis mas nws yeej pab tau rau koj, txawm tias koj yuav muaj kab mob dab tsi hauv cev los nws yeej pab tau tag nrho. Qhov tseem ceeb tshaj uas peb cov uas peb tau siv los lawm no ces xws li tias cov mob tuag tes tuag taw tuag ib ce no na yom, ces cov kab mob no ces tsev kho mob lawv kho tsis tau, tab sis mas tus kuab tshuaj no nws tuaj yeem yuav pab tau cawm tau na yom. Kuv tus kheej kiag yog ib tug hais tias kuv ntseeg tias nej cov uas yog nej caum kuv ntev los lawm ces nej yeej paub kuv tus kheej rau kuv ib txwm twb qhia tias kuv vim kuv muaj mob ces kuv mus tsis tau kev lawm li peb lub xyoo na yom, ces kuv siv tus kuab tshuaj no tam sim no kuv kuj rov qab pib mus tau kev tuaj na. Ces yog tias nej leej twg muaj mob ib yam li hais thiab txhob ua siab deb los peb mus siv tus tshuaj no ua ke os. Tus tshuaj no ces kuv kuj muaj tau hov ntev los lawm thiab kuv kuj siv ntev los lawm na, kuv twb siv puag thaum lub 8 hli xyoo 2023 los lawm. Ces los peb mus siv ua ke os, kom nej cov los pom kuv haus tus tshuaj no lawm nej nrog kuv zoo mob zoo nkeeg muaj zog mus ua ke ib yam nkaus na. Tus tshuaj no nws tsis iab tsis tsw tsis ua cas li, koj haus tau yam yooj yim tshaj plaws xwb na. Kuv twb muag tau ntev los thiab kuv qhia txhua hnub tab sis mas kuv ho tsis tshua qhia hauv TikTok no no yom, kuv qhia feem ntau yog nyob rau tom Facebook. Ces peb los sib ntsib li no xwb, yog leej twg xav tau tus kub tshuaj no thiab txhob ua siab deb, yeej meem sau ntawv hu tuaj rau kuv tau na yom. Nej mus rau saum fev, tus fev tias Paj Muaj Moo Ham no ces kuv txhua txhua yam nyob saud rau qhov tias nyob hauv TikTok no ces nws tso tsis tau kuv tej xov tooj li ub li no na. Ces ntawm no kuv tus kheej kuv yog Paj Muaj Moo Ham, kuv nyob rau Dim Npias, kuv muaj thiab xa rau nej txhua lub sij hawm na.